voilà qu'ils ont là réussi à faire du Congo une véritable tour de Babel, qui en déconcerte l'âme et plus d'un. Mais un tour de passe qui passe mal auprès des Congolais, qui n'ont plus qu'une seule chose en tête: comment se débarrasser de cette classe politique et de vite l'envoyer à la casse sans merci, pour avoir tant subi les affres de ce régime qui les a contraints à un régime forcé qu'on se croirait sorti d'un pays où sévit la famine, pour les avoir appauvris jusqu'au point où même le clochard s'en émeut. Il est vrai que ma conscience n'est pas moins d'une science, mais elle n'en est pas loin. Comment trouver là des bonnes excuses à des gens qui ne cessent depuis d'endeuiller tout un peuple et de l'affamer à bon escient dans le seul but de contrôler là son destin, après l'avoir si bien appauvri et bien affamé. Dans la logique du ventre affamé n'a point d'oreille. Cette logique de vouloir mais à tout prix contrôler les richesses africaines en plaçant à la tête de ces États noirs des gens sans foi ni loi, qui sont là uniquement pour blâmer le peuple au profit de l'impérialisme, est un non-sens, mais qui va largement à l'encontre de toutes les valeurs et de la dignité humaine, pour ne pas dire à l'encontre même de la dite civilisation, dont on ne cesse là de nous rabattre les oreilles, matin, midi et soir. La civilisation ne se fait pas avec les inciviques, ceci est loin d'être sans doute le cas en Afrique et plus particulièrement en République démocratique du Congo, où les responsables politiques de notre pays sont des Kafkaïens. Pour preuve, ils n'ont même pas été en mesure de mettre en application les accords de la Saint-Sylvestre, mais en bonne et due forme. De quoi retourner là Machiavel dans sa tombe. Toujours cette mauvaise foi par laquelle ils excellent. Voilà qu'ils entraînent, mais insidieusement, le Congo dans une impasse où ils l'enlisent. Une fois de plus, le peuple congolais se voit là pris en otage par ces encanailles sans foi ni loi. Le droit au Congo est bafoué et violé impunément par ceux, oui, par ceux-là même, qui sont censés le défendre. Et la moralité de l'histoire, c'est qu'au Congo, la normalité est devenue la norme. De quoi faire le bonheur du diable. Et les voyous de la cour font là ce que bon leur semble. Ils ont tout mis en faillite. L'économie, le social et les institutions de la République. Et continuent là, oui, continuent là, à gouverner par des filles, avec des ministres qui brillent par leur médiocrité, et des partenaires qui ne font point l'unanimité, encore moins consensueux. On voudrait par ce jeu nous laisser croire que le Congo ne dispose point d'un réservoir d'hommes politiques, ce qui, je vous l'assure, est complètement, mais archi faux. Nous n'allons pas là nous laisser manipuler par ce faiseur de roi qui, au fond, je me demande bien s'ils ont toujours conscience du mal qu'ils font à la nature humaine. On a donné là aux brigands tous les outils de répression pour que nulle bonne intelligence et brillante n'émerge et se distingue parmi ces vénards véritables encanailles. Le peuple doit se sentir libre, oui, libre comme l'air, libre comme un oiseau, et responsable, car il est
seul détenteur du pouvoir au moment où je parle. Pour en avoir payé un si lourd tribut, et surtout pour avoir été autant trahi par ce régime qui brille et qui a toujours brillé par son flou, mais bien peu artistique. Le changement doit être effectif pour une nouvelle écriture de l'histoire du Congo. Le Congo, immaculé de sang, est là une plébéante dont nous tenons absolument à tourner la page pour un Congo immaculé. Je ne trouve aucune circonstance ni atténuante à ceux qui nous ont acculés jusqu'à nos derniers retranchements, quitte à laisser là croire que la bêtise est nègre. La situation du Congo est une réelle cauchemar pour tout homme noir ici-bas, et nous devons, oui, nous devons tout faire pour que cela cesse une fois pour toutes. À bon entendeur, salut. Un jour, tu t'en iras comme une voix qu'emporte le vent, comme une voix qu'emporte le vent au-delà des mers. Un jour, tu t'en iras comme une voix qu'emporte le vent, comme une voix qu'emporte le vent au-delà des mers. Une voix, sans foi, une loi, sans toi, mais une foi, sans loi, pour une fois, sans toi, mais une foi, qui cherche sa voie par la croix, mais une foi, sans loi, pour une fois, sans toi, mais une foi, qui cherche à savoir. Plus de droit, de roi, ni de mots, de bourgeois, que des mélopées d'amour pour assouvir ma passion,